bienvenidos al Macamano. Welcome to the Macamano Show. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Parecéis Walking Dead, estáis hecho polvo, vaya calor que hace. A ver, despertar un poquito, igual es que soy Guiris. ¿Cómo estáis? Ahora sí, hombre, ahora tenemos energía. Bueno, la que nos queda, ¿eh? Bueno, bienvenidos al Macamano. Yo soy Vicky y voy a intentar presentaros el espectáculo. Supongo que ya sabéis que lo que hacemos ahora todavía es un poquito diferente a lo de antes. Pero bueno, intentaremos que paséis un ratito entretenido. Así que espero que hayáis tomado el café, que nadie se me duerma. Abrir los ojos y atentos al cielo que llega el primero. Ahí llega Mikey, la bienvenida. Vamos, Mikey, ese vuelo. Ahí está, mira que está el vuelo de Mikey. Y el aterrizaje. Lo ha hecho bien, ¿no? Lo ha hecho muy bien. Este es Mikey. ¿Cómo estás, Mikey? ¿Cómo estás, cariño? ¿Qué tal? Mikey como tú, muy cariñoso. ¿Cómo estás, Mikey? ¿Que no se pueden dar besos? Bueno, tuyo sí. Mikey es un guacamayo. Mirad, es un guacamayo azul y dorado. Es originario de la selva tropical sudamericana. ¿Sabes que es un pájaro? Es un pájaro, bueno, es relativamente joven todavía. Es una casualidad. Mikey y yo tenemos la misma edad. Mira, Mikey tiene tan solo 27 años. Te has reído tú, el de Black, te has reído, ¿no? ¿De qué? Sí. Ya lo pillo. Que el pájaro aparenta más, ¿no? Es por eso. Bueno, va, lo reconozco, me he estropeado, sí. Me he estropeado. Bueno, yo tengo un par más, pero Mikey sí que tiene 27. Mikey sí, él tiene 27. No te asustes, que es un pájaro, un cocodrilo, niño. Tiene 27. Yo digo tan solo 27 porque esto sabes bien como las personas, bien como nosotros, ¿eh? Viven 70, 80, algunos viven más de 100 años, así que con 27 pues todavía es un chiquillo, es muy jovencito. Ay, mira, hablo de Bilbao, ¿qué tal, tío? Y quiero que sepáis una cosa muy importante, antes de que empecemos el espectáculo, y es que todos los pájaros que vais a ver, todos, absolutamente todos, menos el presentador, nene, espabila que empezamos, ¿eh? Sí. Todos los pájaros que veréis son nacidos en cautividad. Le damos un aplauso fuerte a Mikey, que se marcha a casita. Sí, Mikey, te va con gloria. Adiós, Mikey. Y atentos a la ventana, mira, mira, asoma la cabecita. Dani. Ahí está escondido, ¿ves? Está bien. Mira, libélula, mira. Dani, ven, corre. Ven, sube, corre. Mira quién está, que no te ha tocado. Aplauso a Dani, aplauso. Mirad qué bonito, este es Tami, también muy chuchi. Seguramente un guacamayo como el de antes ya lo habíais visto, ¿no? Sí, es un pájaro bastante habitual de ver, mucha gente en España los tiene en casa. Pero fijaos bien, si no sois habituales de este espectáculo, es posible que sea la primera vez que veis un turaco. Tami es un turaco de mejillas blancas. ¿Veis la mejilla? La tiene ahí entre el pico y los ojos, ¿sí? Aunque también lo que resalta, él sabe más que la mejilla, resalta la cresta. Ahora parece que se peina, como yo cuando voy de fiesta. Pero cuando está excitado, estas plumitas las pone de punta como si fuera un punky. Es muy bueno, es un pájaro inofensivo, ¿eh? Que lo ponemos con los niños. ¿Los colores se ven bien o no? ¿Lo veis todo bien? Sí, se ven, ¿no? El gris, el verde, el rojo. ¿El rojo no? Ah, lo de aquí algunos sí, pero arriba seguro que no, la butaca barata no veis ni uno, no lo veis, ¿no? Está escondido, es de la secreta, mira el rojo está escondido en la sala, yo lo enseño, atento, mira, mira el rojo, mira dónde está el rojo, mira, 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 mira. Ahí está escondido. Y aplaudidlo, que fue bonito el rojo. Está hecho ahí con unos tocos de cobre muy bonitos. No, pero mira, si queréis verlo claramente, atentos porque ahora también saltará la ventana. Despliega las alas, si estáis atentos, podéis ver el rojo. A ver si lo veis. Can you see the red on time? The rouge. Arriba, Dani, arriba. Aplauso a Dani. Y atentos rápidamente a la ventana del centro porque aparece el señor Silver. Este es Silver, por eso lo anda como los canguros, a saltitos, y en el aire tiene un vuelo increíble. Mira, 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 mira. Aquí os ha hecho un peinado nuevo, ¿eh? Este es Silver. Silver es un calao. Es un calao de mejillas plateadas. Y estas, ¿sabes? Los calaos. Mira, los calaos viven en el continente africano y también viven en Asia. Y se caracterizan por tener un pico bastante espectacular. El pico de Silver, si os fijáis, parece como doble, es como de doble piso. Aquí en la península ibérica no tenemos ningún pájaro así, con un pico como este. Aunque lo impresionante no es su pico, lo espectacular es la potencia y la agilidad que tiene en el cielo. Lo que le doy, si os lo preguntáis, son uvas. Le encantan las uvas. Pero mirad, yo tengo aquí una uva grande, se la voy a lanzar a Silver hacia arriba, lo más alto que pueda. Normalmente los de aquí abajo abren la boca por si falla para cogerla. Con la mascarilla rebotaba, pero ahora ya se puede. ¿Sí? ¿Tienes hambre o no? Mira.
Es de las buenas, ¿eh? Sí. Silver, que esta se quiere comer tu uva. 1, 2, 3, arriba, mira, mira. ¡Aplausos a Silver! ¡Que nunca falla! ¡Genial! Bueno, y después de conocer a Silver, me gustaría que conocierais a la cantante del equipo, la presumida, la coqueta, la estrella, Lolita. ¡Que vamos! Ahí está el aplauso a Lolita, que ha venido. Ha venido, Lola, qué guay, qué ilusión. ¿Qué tal, cariño? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Hola. ¿Qué? Pues vale. Un aplauso a Lolita, ¿qué tal, Lolita? Sí, Lolita, habla, sí, en serio. Esta es Lolita. Mira, Lolita es una amazona de nuca amarilla y es uno de los pájaros que tiene más capacidad para hablar. ¿Es que sí, Lola? ¡Joy! ¡Oh! Aplaudirle, que se está animando. Qué bueno, espérate un momento, a ver si encuentro alguno que no sé, a ver si hay algún inglés, los que nos robaron la Eurocopa femenina, ¿dónde está? Someone from England, English people? They are here, someone from England? Nobody from England? Yeah, you are from England? No, ¿qué? Pinta de guiri tienes, nena, pero no hay nadie de Inglaterra aquí. ¿Alguien que hable inglés? Pero no inglés de Segovia, el de se lo cuenta. ¿Sí? ¿Tú hablas inglés? Tú me entiendes, tú hablas castellano, nena. ¿No? ¿De dónde? Where are you from? ¿El qué? United States. Aplauso fuerte, United States of America. Really? Where are you from? Which part? South Carolina. Lolita is from California. Yeah, really? She speaks English. Lola, hello. I'm fine. Ahí está, un aplauso a Lolita, yeah, really? From California, speaking USA. Yeah. Lola, escúchame una cosa. Preséntate, que igual alguno no te conoce, que igual soy nuevo. Dile cómo te llamas tú. Lolita, ¿cómo te llamas? Lolita, what's your name? Loli para los amigos. Loli. Sí, a ver, Lolita, le aplauso a Lolita, que te Lolita. Ya, aquí donde veis a Lola, Lola lo tiene clarísimo. Y es que Lola es la más guapa. Díselo a todos, tú eres guapa, lo tiene Yoli, Lola. ¿Are you ready? Lola, ¿tú eres guapa? Lola, ¿y este? Somos majos, Lola, ¿por qué? No será feo. Es feo. Tú no te rías, bonita, que el tuyo tampoco es la leche, ¿eh? La que para, Lola, todas las chicas son guapas, los chicos siempre son feos. El Mickey es feo y aquel es feo. También es feo. Un aplauso a Lola, que es guapa, somos feos. Pero felices. Es una tontería. Lo que pasa realmente es que Lola prefiere los animales. Mira, voy por aquí para que lo vean. Lola, diles cómo hace el gatito, Jimini, mini. Un aplauso al gatito. Ahora viene esta parte que a mí siempre me hace mucha gracia. Dile cómo hace el gallo de tu pueblo, ¿cómo hace? Lola, un gallo grande. Y a las 6 de la mañana. Ahí está el gallo grande. Aunque cuando Lola está contenta, ya. Es que cuando está contenta le gusta cantar. Que sí. No, le gusta cantar, su canción preferida se llama Oh What a Beautiful Morning. Se llama Oh What a Beautiful Morning. Lola, te pico. Lola, no seas así, escúchame, cántale la canción, la de Oh What a Beautiful Day. ¿Cómo es? Es Oh What a Beautiful. Oh, what a beautiful. Lola, oh, what a beautiful. Everything's beautiful. Everything's going my way. Aplausos a la cantante. Que Lola tiene un montón de canciones, más que Pitbull. Pero para no aburriros, cantamos una más. Vamos a cantar la despedida. La despedida es un poquito difícil, así que primero calentamos. ¿Cómo cantan las cantantes? Calienta y hacer es La vida, Lola, es más agudo. En la ópera no se la acaba cuando calienta. Hace así como... Ahora sí, está preparada. Y para que veáis que no hay truco, porque siempre viene algún listo que dice no, que hay una grabación y una leche. Lola, aquí lo veis, ¿a qué canta? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Sí. Se nota, ¿verdad? She really sings
please, ¿ok? Pero por si alguien duda, Lolas, cantamos los dos juntos, a dúo. Ya verás, como Pimpinela. Why do birds fall in love? Why do birds so? Acércate. Why? Ahí está Lolita, no, sí señor. Princesa, que la has hecho muy bien, cariño, nos despedimos de ellos, le damos besitos. ¿Cómo son los besitos? Mira, así. Besitos, besitos. Oh. Ay, diles adiós. Say bye. En inglés, bye. Bye. Vaya el aplauso a la cantante. Aplauso fuerte a la cantante, la preciosa de Lola y mi niña. Que bien lo has hecho. ¿Cómo se nota que ahora no hace tanto calor, mira? Venga, dejamos a la dicharachera en casa. Adiós, mi niña. Y nosotros nos preparamos para conocer a una pareja muy especial que llega desde África, así que mucho cuidado con las cabezas, sobre todo los de mi derecha, porque por ahí llega esta peculiar pareja africana. Mira, ahí están nuestras Cranes. La recibimos como se merece, con un fuerte aplauso. Mira qué bonitas. Aquí las tenéis, son dos grullas coronadas africanas. Mira, son macho y hembra. Y estas aves, las grullas coronadas, pues como su nombre indica, se caracterizan por la... A ver, grulla coronada, la corona... La corona, esta corona tan bonita, es una corona de plumas puntiagudas. La verdad es que es muy linda, es muy bonita, pero es muy importante. Estas plumas para ellas son imprescindibles, porque fijaos bien, tienen la misma forma y el mismo color que la vegetación que hay donde viven en África, y gracias a estas plumitas ya se camuflan, se confunden con el paisaje y así es como escapan de los depredadores. La puerta es muy lista. Vale, pedimos con un fuerte aplauso, ¿no? Que se marcha a la casita. ¿La queréis cumplir? A ponerse el bañador que nos vamos a la playa, que ya hace mucho calor. Adiós. Se marchó la parejita y ahora me gustaría conocer a un pájaro muy especial. Espérate, ¿dónde está este? No sé si viene por aquí, ¿dónde está? Bueno, es uno que viene, este viene de Australia. ¿Dónde está el otro? ¿Dónde está este que viene siempre por aquí? Hay uno que viene por aquí, que está medio entrenado. Bueno, pues no parece, ya parecerá. Entonces conoceréis a otro. Este viene, mira lo listo, mirando para atrás, siempre pica. Por ahí no, no. Vamos atento, muy bien. En serio, voy a sacar lo que viene desde allí. Sale de los tikis. Atento porque este pájaro viene desde Australia. Tiene un vuelo impresionante, va muy rápido. Los que estéis aquí, que nadie se levante. No, si te pide adelante, te atreves al celebro. No, Gigi, no, que va muy rápido. Mira, por fin ha venido, espérate. Antes de que llegue ese. Espera, voy a presentarnos a este hombre. No, ja, ¿qué? Que lo tengo entrenado. Está entrenado, se llama Pepe. Mira, Pepe la pipa. Un aplauso fuerte a Pepe, hombre, que es de Vilaseca. Que viene a los castings todos los veranos y nunca loco. Que lleva mosqueo. Bueno, vais a conocer al otro. Pepe, ya está. Ahora no me busques. Venga, ahora creo que es Pepa, que hay dos. Ahora sí, atentos a mi izquierda, porque llega Zachary. Mira. Aplauso fuerte para Zachary. Mirad qué bonito. Este es Zachary. En español, Zacarías. Zachary es una cacatúa. Se llama. Es una cacatúa gala. Mirad, es originaria de Australia. Esta es la más chiquitita que hay en Australia. La cacatúa gala es la más común allí. Se caracteriza por estos colores que veis tan bonitos que tiene. También por su cresta. Mirad, a veces nos lo enseña. Pero sobre todo lo que os explicaba, Zachary tiene un vuelo impresionante. Yo creo que veis lo que es capaz de hacer. Para esto hemos preparado unos voluntarios con unos aros, que por fin este año son niños. Un aplauso fuerte a nuestros chiquillos. Un aplauso a los voluntarios. Bueno, la primera anda un poco más crecidita ya, Bueno, y Zachary intentará atravesar los 3 aros. No, ya sabéis que no siempre sale, lo vamos a intentar, Zachary. Lo vamos a intentar, cariño. ¿Sí? Lo intentaremos. Escúchame una cosa, al final, enseñan la cresta. ¿Dónde está la cresta?
Mira, aplauso a la cresta, que os enseña la cresta, Zachary. Muy bien, Zachary. Escucha, Zachary habla, a veces habla. Zachary dices, hola, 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 hola. Habla un poco, Habla un poco. ¿Y lo de volar cómo lo llevamos, Zachary? ¿Vamos a volar? Sí, no me hagas el rebuzno, A volar, vamos a volar, cariño, que tú puedes. Arriba, cuidado con las cabezas, que va para allá, que vamos rápido, Zachary. Arriba, come on, let's go, arriba, primero. Bien, vamos al segundo, ahí lo tiene, muy bien, y el tercero. Sí, señor. El aplauso fuerte. Para Zachary, el aplauso fuerte, me gustaría, muchas gracias. Ahí está el aplauso fuerte al príncipe, que lo ha hecho genial. Ahí se marcha Zachary, el príncipe, sí señor, que lo ha hecho muy bien. Bueno, ¿habéis conocido a Zachary? La verdad es que Zachary es uno de los pájaros que lleva menos tiempo con nosotros. Porque mirad, yo no sé si sabéis esto, este espectáculo es el único espectáculo que está aquí en Portaventura desde que Portaventura abrió. Llevamos aquí, pues eso, 28 años casi. Y ahora quiero que conozcáis a un pájaro muy especial. Él era del... Espérate. Sí, ponte de pie, el aplauso, fuerte el aplauso. Fuerte. ¡Qué alegría que has venido, nene! ¿Cómo estás? Yo sabía que me entendía. Te vas a de Bilbao, el tío. ¿Sí o qué? ¿O la has comprado en los chinos? Sí, los chinos. ¿Qué tal? ¿Tú me entiendes, no? ¿Sí? Sí. ¿Cómo te llamas? Joseba. El típico nombre catalán, Joseba. Escucha, Joseba, ¿de vacaciones y eso? ¿Sí? ¿Qué ha venido? ¿Con quién ha venido? ¿Con quién ha venido? ¿Parásitos, psicópatas? ¿De qué los conoces? ¿Quiénes son? Se han juntado. ¿Tu mujer, tus niños? ¿Sí? ¿De dónde venís? ¿De Bilbao? ¿De Bilbao? No, de un pueblo, pero de Bilbao, ¿no? Un aplauso fuerte a Bilbao, qué bonito Bilbao, Además la camiseta y el porta así de Bilbao también se nota, Y yo sé, escucha una cosa, ahora que estamos como cogiendo confianza y esto, con tu mujer, ¿qué tal? Bien. ¿Cuánto tiempo lleváis juntos? ¿Cuánto tiempo? No sé, mucho. Si lo dice la caga, se duerme en el sofá. Pero mucho, ¿no? 22 años, un aplauso fuerte, 22 años ya. Esto se está perdiendo, hoy en día ya no se valora, se va. Escúchame, ¿y tu mujer cómo se llama? Que te está grabando, para el Facebook. Nerea, hola Nerea, cariño. ¿Cómo se porta Joseba? Bueno, tiene días, ¿no? Pero en 22 años te ha contado todos sus secretos, te lo has contado, ¿no? Te ha contado sus secretos y todo. Lo de África te lo ha contado, ¿no? ¿Se lo has contado, Joseba? Es que él dice que es de Bilbao, pero en realidad es africano. Bueno, tiene orígenes en África. Sí, no se los he explicado. Joseba, yo tengo una sorpresa para ti. Porque he traído a tu prima, la de África. No te la pierdas. Ahí llega tu prima, Joseba, mírala. La señora Iris. Aplauso fuerte para Iris. Total, lo más corto hacéis donde os da la gana, también vale, ¿no? Esta es Iris, es tu prima Iris. Joseba, siéntate, luego intercambiáis teléfonos. Esta es Iris, una hembra de marabú. Es una marabú africana. Y esta, ¿sabes? Los marabús pertenecen a la familia de las cigüeñas, aunque ellos tienen mucho que ver con los buitres. Ya que un marabú, lo mismo que un buitre, se alimenta de carroña. Y mirad, son grandes. Un marabú, con las alas extendidas, puede alcanzar envergaduras de hasta 3 metros. Aunque lo más curioso seguramente está en su cabeza. Mira, en la cabecita, enséñaselo, tiene tan solo 3 o 4 pelillos. Joseba, la has pillado, ¿no? Sí. A tu mujer le encanta el pájaro, no sé por qué le ha gustado mucho. ¿Qué es lo que tienen esos pelos? Estos pelos... Tiene otra curiosidad, Joseba, yo esto no sé si tú también lo tienes. Fíjate, atento. En la parte posterior tiene esta pluma de textura algodonosa. ¿Sí o qué? ¿Cómo que no? Tu mujer se parte de risa, debe ser que sí. Mira, con estas plumas, con estas plumas se hacían las boas de las vedettes, eso sí que te acuerdas, Aquellas boas se hacían con las plumitas de este pájaro. En la actualidad ya no, ahora son aves que están protegidas. Bueno, Iris está protegida, Joseba no. Estas boas se hacen con plumas sintéticas, parece siniestra pero es muy buena. Se porta bien Joseba, hace buen chaval. Su prima es muy buena también. Le damos un aplauso fuerte a tu prima Joseba, que se marcha. Aplauso fuerte para Iris. Y atentos porque llega la bestia Casanova. Aplauso fuerte, que es el más grande de todos. Mirad, este es Casanova.
Casanova. Casanova es nada más y nada menos que un casuario. Esta es una ave originaria de Papúa Nueva Guinea. Como podéis ver, es enorme, es muy grande. Y es que Casanova pertenece a la familia de las avestruces. Pero mirad las patas. A ver, los que vais al cole, estas patas, ¿a qué os recuerdan? ¿A un qué? A un dinosaurio, claro. Yo supongo que recordáis la película de Parque Jurásico. Este año han hecho una nueva. En Jurassic Park sale un dinosaurio muy peligroso, el Velociraptor. Pues bien, este ave es el descendiente de aquel bicho. Y es que fijaos bien, Casanova es un ave, sí, un ave que no vuela. ¿Qué hace Casanova? No es casualidad, Casanova hace exactamente lo mismo que hacía el Velociraptor. Es un ave capaz de correr hasta 50 km/h. Y aquí donde lo veis tan tranquilo, es capaz de dar saltos de hasta 1,5 metros de altura. La otra cosa, a ver quién se ha fijado, ¿qué come? ¿Qué come? Fruta, pera, plátano, manzana. Aquí le hacemos una Macedonia, de todo un poquito. Pero en la naturaleza Casanova esta fruta se la come directamente del árbol. Y yo creo que veis lo impresionante que espera Casanova comerse una pera, más que comérsela. La engulle. Os lo voy a enseñar. Atentos, que Casanova es muy rápido. Si parpadeáis os lo perderéis. Casanova, vamos arriba. Casanova. Tranquilo, tranquilo. No, peras, turistas no, que este año hay pocos. De momento peras. No en ingleses, tío. Fíjate. 1, 2, 3. Aplauso fuerte. Mira cómo se la traba el tío, ¿eh? Que sepáis todos que un casuario es un ave que podéis verla. Sí, ¿por qué no? La podéis ver. La podéis ver en un documental o en un zoológico. Sinceramente, en un espectáculo es muy difícil. Posiblemente este sea el único espectáculo en toda Europa donde podéis ver a un casuario paseando así como si fuera una gallina gigante. Y es que mirad, este ave está catalogada como el ave más peligrosa del mundo. Así que se merece un aplauso fuerte. Bueno, para que la tuya iremos sacando el espectáculo. Que no se ha escapado, que le toca un aplauso a Mikey, que mira la despedida, hombre, claro. Ven, cariño, ven, Mikey, cariñoso, ven, mi vida. ¿Qué tal? ¿Has pasado bien? A ver, yo sé que no es lo de antes, ¿eh? Pero bueno, tenéis que tener un poquito de paciencia, todo llegará. Lo importante es que hayáis pasado un ratito entretenido con nosotros, con los voluntarios, sobre todo el aplauso fuerte a los pájaros. Nuestros chicos son protagonistas, aplauso fuerte con ellos. Y cómo no, el aplauso fuerte a nuestro equipo, fuerte a todo el equipo. Muchísimas gracias. De verdad. Y nada, antes de despedirme me queda la última cosa. Date un momentito porque queda la parte entrañable, te lo pierdes todo, macho. Tu mujer ya estamos haciendo ridículo. Me queda, yo no sé, os he explicado que llevamos aquí toda la vida. Lo que no os he contado, mira, somos una empresa de Estados Unidos. Cada año intentamos traer pájaros nuevos. La verdad es que estos últimos 2 años, por motivos obvios, ha sido completamente imposible. Pero fijaos bien, habéis visto que tenemos a la hembra de marabú. Estamos intentando conseguir para este verano el macho de marabú. Vale, lo estamos negociando, yo lo voy a intentar, ¿vale? Joseba, ¿cómo tienes el verano? Tengo a la hembra, me falta el macho. Tú eres de Bilbao, yo soy catalán, de pasta muy justillo, pero tengo pipas y fruta. ¿Te vienes o qué? ¿Cómo que no? O sea, mira, lo de las plumas de atrás yo te lo arreglo. Tío, que no, tú al final haces como todo, Joseba, vas a hacer lo que diga tu mujer. Un aplauso fuerte a Joseba, un aplauso, gracias Joseba por tu buen humor. Y ahora te has hecho famoso, te van a señalar toda la tarde por ahí. Mira, por ahí va el pajarraco, ya me lo dirás, ya. Culpa mía, Joseba, culpa mía. A vosotros, muchísimas gracias por haber venido. De momento acabamos con un buen final, pero como estáis cansados, ¿qué pasa? No hace falta, ¿no? Mira, algunos se han despertado. Sí, que es gratis y todo. ¿Lo hacemos, sí o no? Sí. Venga, pues para vosotros, nuestro último vuelo, la despedida. ¡Esta palmas que nos vamos! ¡Arriba! Ahí están los muchachos. Muy bien, muchas gracias, ahí está.